Restu mortál ne'ebé rai iha Hospital Nasionál tinan 15 ona, maibé barak seidauk halo teste DNA tanba la iha ekipamentu. Xefe Departamentu Forensik Hospital Nasionál, Nilton Tilman hateten, restu mortais hamutuk 100 resin ne'ebé rai iha Hospital Nasionál Guido Valadares besik tinan 15 ona, maibé foin mak halo teste DNA ba na'in-rua no maioria seidauk. Nia informa Departamentu Forensik labele halo tanba ekipamentu la iha, nune'e atu lori ba rai-liur, maibé to'o agora Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál seidauk lori ba halo teste tanba presiza osan boot. Iha semitériu Metinaro, Jardim dos Heróis. Mas depois, husi Jardim dos Heróis, governu lori mai, mai tau iha ne'e, para ita bele prezerva sira hodi di'ak, akomoda sira, prezerva sira hodi di'ak para atu submete ba teste DNA. Teste ne'ebé mak sofistikadu liu, canggih liu, para iha tempu modernu atu identifika sira-nia identidade. Portantu, ha'u hakarak fó-hatene ba ita-boot sira katak ruin sira-ne'e mós barak mak sei deskonfia de'it. La'ós dehan sira balu, oke dehan. Nia mak ne'e duni, bá ke'e ne'e, testemuña mak ida-ne'e, hetan ida-ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Maibé barak mak sei deskonfia. I sira-ne'e mak agora hamutuk hotu para atu bá submete ba teste DNA. Mas teste DNA ne'e, ita tenke hatene katak ne'e la'ós teste ida ke baratu. Nia kustu ne'e boot. Esperiénsia ne'ebé mak ha'u iha, teste ba ema na'in-rua ka tolu bele to'o 10, 15 mil. Agora iha ne'e ratusan, dezenas, 200, 200 balu. Depois, restus mortais, temos balu ruin sira ne'ebé mak deskonfia, lori fatin-fatin mai, ita la hatene ruin animál nian ka, sira-ne'e lori mai rai tiha ne'e. Ita rai ketak tiha. Ba restus mortais ne'ebé maka pertense ba erói sira, ita tau ketak. Iha fatin ne'ebé maka dignu, bandeira, buat. Sira mós mai tau tiha ne'e, tau fatin ne'e, mak bele akomoda asuntu sira hanesan ne'e. Agora, atu lansa, ita la hatene, depende ba governu nia desizaun, nia polítika, saida mak sei halo. Pois, daudaun iha tentativa, diretór ne'e, reprezentante husi Maclan mai atu ko'alia para atu lori fila fali sira. Eróis, sira-nia restus mortais bá fali Metinaro. Antes ne'e, Departamentu Forensik Hospital Nasionál halo ona teste ba DNA ba restu mortais saudozu Lino da Costa Olokasa, iha Surabaya, Indonézia, no rezultadu konfirmadu. Nune'e ekipa forensik Hospital Nasionál entrega ona restu mortais saudozu Lino da Costa Olokasa nian ba família. Ekipa kobertura, GMN.